Ve ce che al sucedè cuant che il Signôr al puartà sù in cîl Elie tal mieç di un burlaç. Elie e Eliseu a partirin di Galgale. E Elie i disè a Eliseu: Reste chi, che il Signôr no mi mande che fin ta Betel. Ma Eliseu i rispuindè: Vêr come che il Signôr al è vîf e che tu vivis ancje tu, no ti bandonarai par mai. E a lerin jù a Betel. I fradis profetis, che a jerin a stâ a Betel, a lerin incuintri a Eliseu e i diserin: Sâstu che vuê il Signôr ti puartarà vie il to paron parsore dal to cjâf? Al disè: Lu sai ancje jo, ma taseit. I disè Elie: Eliseu, reste chi, che il Signôr mi mande dome fin ta Gjeric. Ma chel altri i rispuindè: Vêr come che il Signôr al vîf e che tu vivis ancje tu, jo no ti bandonarai par mai. E si 'nd lerin, a lerin a Gjeric. I fradis profetis che a jerin a stâ a Gjeric si sdongjarin di Eliseu e i diserin: Sâstu che vuê il Signôr al puartarà vie il to paron parsore dal to cjâf? Dissal: Lu sai ancje jo, ma taseit. Elie i disè: Reste chi, che il Signôr mi mande dome fin tal Gjordan. Ma chel altri i rispuindè: Vêr come che il Signôr al vîf e che tu vivis ancje tu, jo no ti lassarai par mai. E si 'ndi lerin ducj i doi. 50 fradis profetis a rivarin e si fermarin distants, lontan, biel che ducj i doi a jerin fers ad ôr dal Gjordan. Alore Elie al cjolè la sô manteline, le rodolà e al batè lis aghis, che si dividerin di une bande e di chê altre, e ducj i doi a passarin di là a pît sut. Passâts di là, Elie i disè a Eliseu: Dimi, ce puedio fâ par te prime di jessi puartât vie di te? Eliseu i rispuindè: Che mi restin a mi dôs parts dal to spirt. Al continuà Elie: Tu domandis une robe grande. Se tu mi viodis cuant che o sarai puartât vie di te, ti sucedarà, se no, no ti sucedarà gran. Biel che a levin indenant resonant, ve che un cjar di fûc e cjavai di fûc si meterin jenfri dai doi, e Elie al lè sù in cîl tal burlaç. Eliseu al cjalave e al berlave: Pari gno, pari gno, caroce di Israel e so carocîr! E no lu viodè altri. Al cjapà i siei vistîts e ju sbregà pal mieç. Al cjapà sù la manteline di Elie, che e jere sbrissade, e al tornà a metisi su la rive dal Gjordan. Al cjolè la manteline di Elie e al batè lis aghis disint: Là isal il Signôr, il Diu di Elie? Al batè lis aghis che si dividerin di une bande e di chê altre, e Eliseu al passà di là. I fradis profetis lu lumarin di lontan e a diserin: Il spirt di Elie si è poiât sore di Eliseu. I lerin incuintri e si butarin cu le muse par tiare denant di lui. I diserin: And chi, cui tiei fameis, 50 oms di valôr, lasse che a ledin a cirî il to paron. Salacor il spirt dal Signôr lu à arcât e sgurlât su cualchi mont, o ben in cualchi concje. Ma lui al rispuindè: No stait a mandâ nissun. Intant, par vie che lu lambicavin cun chê e simpri chê, ur disè: Mandaiu. Alore a mandarin 50 oms, che a ciririn par 3 dîs cence cjatâ copie di lui. A tornarin di Eliseu, che al jere restât a Gjeric, e lui ur disè: No us vevio dit di no lâ? I oms de citât i diserin a Eliseu: In paîs si sta ben, come che al pò viodi ancje il gno paron, ma lis aghis no son buinis e tal paîs and è aborts. Al disè: Puartaimi une cite cree e meteit dentri ancje une grampe di sâl. E chei i a puartarin. Al lè là che spissulavin fûr li aghis, al butà il sâl e al disè: Il Signôr al dîs cussì: O ai risanadis lis aghis e non sarà plui ch'a muerin o che no rivin al timp. E in chê dì lis aghis a forin risanadis fin in dì di vuê, seont le peraule ch'al veve dite Eliseu. Di li al lè a Betel, e biel ch'al leve sù pe strade, a petarin fûr de vile un trop di mularie, ch'a tacarin a minchionâlu disint: Ven sù spelât, ven sù spelât! Lui si voltà, ju cjalà e ju maludì in non dal Signôr. Alore a plombarin fûr dôs orsis dal bosc e a slambrarin 42 canais. Di li al lè su la mont dal Carmel. Po dopo al tornà a Samarie.